Nɛy rɛ yɛ yɛn diaal nɛy ti na diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ nyimanun ni Mary Yaŋ Dɔw Pal. Ala General Mary Yaŋ Dɔw. Ala kuäär Division 20 kä social media. So cɛ yɛ ner kɛ malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ nɛy diaal kɔn ɛ gui yɛn ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw to̱ŋ ni wa da̱ŋ wan diaal nɛy ti naath malɛ. Ɛn bä bä raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ ko̱o̱t te kɔn kɛ update ti bä nööŋ kɔn mi liŋ yɛn jɔwdä yɔɔ. Kuɛŋä jiö liŋ yɛn ɛ. So gɔ̱a̱rä jɛ ɣöö liŋ yɛn jɔwdä tɛkɛ mi ci rɔɔdɛ la̱t pan. Tɛkɛ mi ci rɔɔdɛ dee la̱t pan kä video ɛ pan. Wa jɛ mi̱i̱rɛ cɛ te ni kɛ gua̱a̱th mi tɔɔdɛ lɔ̱ŋ mi cɛ dee ŋa̱r ŋa̱r. Bä bä raar gua̱a̱th ɛmɛ kä bä yɛ moc kɛ update kɛ kui̱ kä ti kɔn la̱t kɛ rɔɔdiɛn. Bä ruac kɛ mi ci rɔɔdɛ lät kä ŋä. Mi go̱o̱rɛ ɣöö bä nɛy diaal tin kɔn la li̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ mäni nɛy tin kɔn la ti nɛy kä communication. Bia tekɛ li̱eŋ thi̱n. Bä ruac bä kɛ duŋ dhɔaaran tin kɔn lat kɛ rɔ rɛy dhɔaaran. Kä bä ruac bä kɛ propaganda tin kɔn yuɔth kɛ kä social media. Plus information kɛ kui̱ kä dhɔaaran kä Unity State ti ti bä ruac thi̱n. Ba tuɔk kɛ min ci rɔɔdɛ lät kä ŋä, ala ɣöö lär mi wëë kä nɛɛkä diaal tin kɔn ti la mäthni kä kä WhatsApp group. Ɛn ni group mi ta̱a̱ thi̱n kɛ line dee mi nan kuɛŋä remove. Ca line ca kual la kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kööran ala ɣöö ɣän cä la victim ɛlɔ̱ŋ. Ta̱a̱ kui̱rä kɛ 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 dup diaal ti ŋuan ɛn mi cä gɔ̱r kɛ ciötdä ciɛ ɛn mi tekä detail ciötdä dee ɛn tämɛ ŋa̱r kɛ jɛ ŋa̱r. Ala ɣöö Mary Nyandɔw cɛ la victim. Alright. So ŋa̱r kɛ nyiŋä ti ŋuan ŋa̱r kɛ kä ŋa̱r. La̱rä yɛn diaal lär ɣöö WhatsApp dee mi nan la kɔn a used. Especially nɛy diaal kɔn la ti nɛy kä communication kɛ ti diaal kɔn la kɛ rɔɔdiɛn ŋäc yɛn kɛ. Cuarɛ duɔ̱ɔ̱r jäkä rɛy dɛn täämɛ. Ca wä nɛn ɣöö jɛn dee luɔc jɔw, but cɛ nyan. Nɛy ti kɔn ti naŋ kɛ kɛ kɛn, I think kɛ kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ guɔ muɔ̱ɔ̱t. Nɛy ti kɔn ca lany ca naŋ kɛ kɛn kɛ guɔ muɔ̱ɔ̱t kɛ ɣöö jɛn ɛ nuäär bä dha̱a̱ti. Tɛkɛ ram mi cieŋ jäkä post dɛ cɛ wä post kä status dɛ cɛ lat. Ɛn dee ɣöö jɛn ɛ nuäär ruacɛ ni kɛ thoŋ nuäärä. Mun ni ɣöö kɛ kɛn nuäär weu, ci nuäär weu ca lany ca naŋ kɛ kɛn. Kä wayɛ jiɛk kɛn kä group ni kɔn bä yɛ la lär yɛn ɛ kä diaal ala yɛn a go̱o̱r kä WhatsApp ɛn ɣöö kuɛ communication kuɛ cut off. Kä ɛn raan ɛ line ɛmɔ a kuɛ block. Kä group ni kɔn diaal ti kɔn ti kɔn thi̱n ti nyuak kɔn nyin kɔn diaal kɔn thi̱n kuɛ line ɛmɔ kuɛ jɛ woc. Mɛ lot ɣöö ram mi kä nɛy tin kɔn tin guɛyä, especially nɛy ti kɔn te piny, nɛy ti kɔn te kä front line. Ama nɛy diaal kɔn te kä group ni kɔn tin kɔn lät kɔn thi̱n. Ti lät kɔn nyin tekä dan thi̱n. Bia ŋäc cu inbox bä yɛ ka̱m new line nan kualɛ used. An tämɛ tɛkɛ ram kɛl mi bä yɛ jiö bä ɣöö bɛ buɔ̱m ɛn ɣöö ŋän bä duɔ̱ɔ̱r ba lɛ nyɔk tim kɛ ciötdä. Mi ɣöö wä tekɛ ŋa̱t kä cäŋ a ni niɛŋ kɛn ji̱ South Sudan wɛ te ram mi ŋɛɛny mi go̱o̱r jɛ ɣöö dee line dee use kɛ WhatsApp kɛ okay. Kɛ ɣöö ca lɔ̱n kä rɛw ɛn ɛmɛ tämɛ jɛ rɛw dɛn ɛmɛ. Bä yɛ lar mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö cɛ tuɔɔk. A jɛ nan ɛn min bä lar kɔn nɔmɔ kɛ nhiam. Mi warɛ wä luäŋ kɛ mi bä rɔɔdɛ jiɛ line bä use kɛ WhatsApp. Cäŋ ɛ line wec mi dɔ̱diɛn bä use kɛ WhatsApp. Mi ca tɛm kɛ ciöt ram rɔ̱diɛn mi ci ma Mary Nyandɔw. Ɛn mi te Mary Nyandɔw thi̱n ɛ tämɛ cɛ la target. Kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ bäy ti cɔal kɛ nɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r go̱r kɛ jɛ kɛn. Wäkä kä wɛp ni diaal kɛ ciöt Mary Nyandɔw go̱r kɛ jɛ dee kɛn ti ŋuan dee kɛn ŋa̱r ŋa̱r, but ciɛ riɛk nɔmɔ. Thilɛ mi ca ŋa̱r ŋa̱r, thilɛ mi ca yar ɛ kɛn. Duŋdɛ ɣöö ci nɔmɔ, ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ intelligent. Cikɛ lɛ rɔɔth in ɛlɔ̱ŋ. Ca ɣɔn ɣöö rial kɛ jɛ kä bat nyänɛ. Ba wä gär lakin thilɛ ɣöö bɛ luny kä kɔn, cɛ bi luny kä kɔn ala yɛn an. Ɛ jɛn nan dee lar nɔmɔ kɛ nhiam. Min dɔ̱ŋ diɛn nɛ information mi wëë kä yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw min tuɔɔk rɛy dhɔaaran kä Unity State. Nɛ mɛ mi ci rɔɔdɛ lat kɛ juɔk kɛɛliw. But nɛy ti kɔn cɔal kɛ guɔ muɔ̱ɔ̱t ciɛ nɛ kɔn tin guɛy kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn. Kä nɛy ŋa̱l go̱rä bakɛ ŋa̱l ruac thi̱n. Lakin min cɛ ku cop guäthdɛ tɛkɛ mi göörä ɣöö jɛn. Bä ku la̱r yɛ. Malɛ yɛn ka nɛn täämɛ la ɣöö nɛy ti kɔn tekä Bentiu la ka bäk bi tekɛ thuɔm mi bi rɔɔdɛ dol gua̱a̱th nan tɛ thi̱n. Bɛ tekɛ thuɔm mi bi rɔɔdɛ dol bɛ lar ŋän cɛ jiɛɛn kä kumɛ SPLA-IO cɛ wä kä kumɛ SPLA-IG. Jɛn la puath kɛnɛ kɛ wur mi cɔal kɛ Riek Bim Top. Ni cieŋɛ danɛ ci naath cikɛ ben gua̱a̱th ɛmɛ bɛ ca jiöl ni la duk kä Bentiu. Dho̱ri diaal ɛ kɔn te kɔn thi̱n kɔn Nuääri. Gua̱th ti kɔn ci ji̱kɛ cikɛ kua̱c ɛn tämɛ ɛ Pangak kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Rol Jikäny kula dhɔr mi cɔal kɛ Nasir. Wëë dhɔr mi cɔal kɛ, wä dhɔr mi cɔal kɛ Wulaŋ. Kɛ ɣöö dee kɛ wee ca mëëdan ɛ la̱t kɛ thi̱n ɛ kɛn, ɛ kɛn i̱ ca luäŋ kɛ lätni. Min tuɔɔk kä Unity State jɛ nɛn. Tëëkɛ mobilization mi ci rɔɔdɛ la̱t tämɛ kɔr juɔk ni da̱a̱r ɔ tëëkɛ ni naŋ 14 today. An nɔmɔ kunɛ guɔ̱ɔ̱r ni kɛ tukdɛ since day one. But cɛ ku cop ɛn walɛ cɛ cop guäthdɛ. Mobilization ɛmɔ ɛ wur mi cɔal kɛ Riek Bim Top. Cɛ uniform in do̱l. Cɛ tɛm ni kɛ kuɔm ni kɛ diaal kɛ la wɛɛkɛ. Ba na wä force ɛ kɛn by force. Ba yɛ jiök kɛn yɛn kua̱r kɛn kua̱r kɔn ka̱p kɛ nɛ kɔn kɛn. Ba kɛ jiök kɛn tämɛ bia rɔ declare la ɣöö yɛn bia jiɛn kä SPLA-IO kä bia lar. Ni kɛ thokdun ɣöö jɛn ɛ kɔn ci nɛ jiɛn kä SPLA-IO cakɛ ben kä SPLA-IG. Mi luni ɣöö jɛn ci nɛy ti ŋuan ni kɛn cikɛ lo̱k kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ bärɛdan ka̱p kä män kɛ gaat kä ka̱p kɛ ŋuɛ̈ni. Ɛn tämɛ ci kuäär la kuäär ruɔ̱p kɔn ni cɛ rɔɔdɛ declare. Min bä kulɛ la̱r yɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal mi wiaa wä nɛn ɛ ba bä raar ɛ bɛ lar ɛ ɣöö ŋäni cɛ it nɛmɛ cɛ lɛ pua̱th kɛn ni jɛ. Ala ɣöö jɛn naath tekɛ kä sijin. Tekɛ naan te nɛ kɔn thi̱n dhɔr mi cɔal kɛ Bentiu kɛn tekɛ kä sijin. Tekɛ kä sijin kɛ kui̱ kä ɣöö kɛn pua̱nykiɛn. Ci wur mi cɔal kɛ Riek Bim Top cɛ lar ɛ ɣöö mi wee wä kään ci ji̱ lar ɛ ɣöö ciɛŋ ɛ raan a ji̱ ba ji̱ nä. Ɛn tämɛ jɛn an te thi̱n ɛn ɛmɔ, jɛn ci rɔɔdɛ la̱t. Ci kuäär la kuäär dhɔaar mi cɔal kɛ commissioner dhɔaar mi cɔal kɛ Rokoni. Commissioner dhɔaar mi cɔal kɛ Rokoni, cɛ rɔɔdɛ declare ɛn tämɛ la ɣöö jɛn cɛ la raan a ji̱. Lakin kɛ wec nɛn a la̱t kɛ amnini, ciɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ guɔ̱muɔ̱ɔ̱t. Ɛ jɛn min jäär rɔɔdɛ. Kua kɔn lɛ la lär ɣöö jɛn tëë ti nɛ kɔn tekɛ thi̱n tämɛ kä Unity State. Min bä kulɛ lar ji̱ Unity State ɣöö nɛ. Ɣöö yɛn nɛy tin diaal te kɔn ti lo̱k kɛ kumɛ mi naan tekɛ kumɛ do̱l ŋuan yɛn. Bɛ dee luɔ̱k ba pause ni yɛ kɛ ta̱a̱ nan kulɛ tekɛ yɛ la ɣöö kua yɛ kä by force kɛ mi ci ti lɔc ran. Ɛŋu cia rol kä bia nyieny kɛ jɛ mɔn kumɛ. Riek Bim Top cɛ yɛ dee ben pause dho̱ri̱kun. Ala ɣöö bɛ yɛ kulɛ bä jiö tekɛ ɣöö nɛnɛ i̱ wiaa kä ŋäk kɛ buɔ̱m ciek kɛ min lätdɛ. Ma yɛn pua̱nykun te yɛn kɛ right kɛ ɣöö yɛn derɛ jɛ la̱r jɛ ɣöö ci nɛy ɛ go̱r kä jɛn derɛ nyieny kɛ jɛ. Yɛn derɛ nyieny kɛ jɛ, yɛn nɛy tin kɔn tin pua̱thkɛ. Mun ni ɣöö ciɛ too late kä yɛ ɣöö derɛ ko̱r dee yɛn ɛ tɛɛr. Ca dee puɔ̱th ni yɛ bia ku la wiakä kä social media, bi nɛy diaal tin kɔn i̱ cal kɛ nuääri̱kun tin kɔ̱kiɛn bikɛ ku lo̱ wee ci Unity State ciɛ Bentiu i̱ cɛ rɔ mat ja̱a̱ŋ. Kä pua̱thkɛ ni yɛ. Ci nɛy ɛ ŋa̱c in ɣöö jɛn ɛ nɔmɔ tɛɛ lät ŋän Mɛri Nyandɔw nɔmɔ guɔ̱ɔ̱rä jɛn ɛ kɛ kɔr juakni da̱a̱r rɛw. Yɛn ciɛ maarä kɔ diaal bia tekɛ li̱eŋ thi̱n. Ɛn ɣöö rɛy ni da̱a̱r rɛw ti̱ti̱ cikɛ bi tekɛ nɛy da̱ŋ ŋuan, cikɛ bi tekɛ ni da̱ŋ ŋuan ciɛ ni na̱ŋ diɔ̱k. Ɛ känɛ tekɛ nɛy ti ca rɔ declare. Ca kɛ kɔmä ni uniform ni kiɛn tekɛ kä mobilization ɛmɔ kɛ mac kɛ tet. Ka̱p kɛ na kɛn kɛ talimat ɛ kɛn mi ciɛ lo̱ ba ji̱ jiök ɣöö ba ji̱ na. Bi na nyieny kä ji̱. Ŋän kua̱c ciɛ mani kɔn kua̱kä lɛ bɛl kɛ ɣöö kɛn te ti diɛn tɛkɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä ŋa̱ckɛ mɛ la̱t kɛ kɛn ca yɛ dee puɔ̱th a ba yɛ bä jiök ɛ wut kɛ tet. Any party ca na naŋ thi̱n kɛ buɔ̱m. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ a jɛn information ni bɛ kɛ ŋäraar nɔmɔ kɛ kui̱ dhɔaaran ni Unity State. Ɛn ɣöö yɛn bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö mi wëë tekɛ nɛy ti wiaa nɛrɛ jam nɛy diaal kɔn gul yɛn ka nɛn gul a la̱t ni la̱t kɛ kɛn. A jɛn la̱t ni la̱t kɛ wur mi cɔal kɛ Riek Bim Top ciɛ wuni ɣöö kɛn i̱ ɣä guëë walay. Hey! Kɔn ji̱ Division 20 ti te kä social media bakä yɛ ko̱ kɔn la kɔn duɔ̱ɔ̱r ɛ nɛn. Mi ci kɔn ɛ nɛn ruac mi ci kɔn la kɔn ɛ ŋɛny ko̱ kɔn wäth köör. Lakin ciɛ manä kɔn ka kamin lo̱w, ka kamin ɛ cäŋ. La̱rä ni yɛ mi ciek kɛ wä nɛ wä jɛn capä la̱t kɛn tämɛ rɛy dhɔaaran kä Unity State. Ɛ yɛn la̱t kɛ wur mi cɔal kɛ Riek Bim Top kä jɛn, ŋa̱t kä mi ca ka̱m jɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit. Kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ diaal ɛn ɣöö bia yi̱ŋ la̱t. So ruac mɔ jɛn nanɛ bek kä ŋäraar ɛ mi very important mi la̱rä kɔn kɛ kui̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Unity State. Wanɛ mɛ kä yɛn nɛy diaal tin kɔn tin li̱w. Yɛn i̱ diaal kɔn i̱ pɛ̈th rɔ̱dun kä li̱w yɛn. Ɛn ɣöö ci kumɛ Salva Kiir Mayardit cɛ rɛy lɔɔkä cɛ control. Ɛn tëë riɛn mɛ yɛ lar yɛ pan cɛ i̱ jiö bɛ com ni gua̱a̱ bɛ com ni thi̱n ɔ cäŋ ni ɛn köpɛ wec kiɛɛr bä bɛ com. Mɛ la ba raar kä yɛ mɛ yɛn i̱ diaal ti ti cä la kɔpɛ kɔmponi yɛ kɛ mi bi thiath thar. Min bä lar yɛ gɔaa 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 ɣöö gua̱th diaal kɔn in ca waŋ waŋ kɛ ni juay rɛy lɔɔkä ka̱n i̱ täth. Thilɛ apartment ni ti ca ta̱th rɛydɛ ti banɛ tim. Thilɛ apartment ni ti ca ta̱th rɛydɛ kä juac tëë ci Kuoth ŋun ka dɔɔr. Kä ce̱tkɛ min ca la̱r yɛ gɔaa wä luaa la tëëkɛ duel da̱a̱r rɛw. Luaa la tëëkɛ cieŋ rɛw. La tëëkɛ dhɔr in te rɛy ruɔ̱ɔ̱p kɛ dhɔr in te gua̱a̱r nan in te rɛy caarä. Kä gua̱th diaal ɛ tɔ̱ tëëkɛ gua̱th diaal bi cop ɛ kumɛ ti bi gaat tɔ̱r thi̱n ɛ tɔ̱r. Cuarɛ diɛɛr kɛ mac in pɛt kɛ rɛy lɔ̱kä kɛnɛ gua̱th in jäl kɛ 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 jäl. Ala ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ mi wa wä loc bi lockun tɛth Division 20 ɣöö yiëë. No, ciɛ ɣöö yiëë biba. Ɣöö yiëë ɣöö duundiɛn. No, dee kɛn ɣöö ya ŋäc ca ŋä naŋ kɛn. No. Cɛ cikɛ nɛ dee mɔ kɔriɛn. Division 20 biba. Mi ci kuäärun la kuäär Division 20 mi cɛ bä raar kä yɛ. Yɛn diaal lar jɛ biba. Ka̱n kɔn jo̱o̱y. Ka̱n kɔn jo̱o̱y. Duundɛ ɣöö ji̱ raan mi pɛli ji̱ lar nɛ mɛ. Ji̱ raan mi pɛli. Tëëkɛ ti la yuth rɛy pɛlä. Ɛn ti diaal kɔn yuɔ̱thkɛ nɛ kɔn. Gua̱a̱ mi a thi̱n ji̱ ram mɔ guiy ŋä gua̱a̱ ti thi̱n ɔ tämɛ la yɛn a guiy. Okay, Mary Nyandɔw bɛ compound na kɔ Mary Nyandɔw ŋäc jɛ. No, ciɛ jɛ. Ala wä yɔ̱ŋ ɛ dan ɛ te yɔ̱ŋ mi wa te yɔ̱ŋ mi yikɔ ruac gua̱a̱ mi te thi̱n. La lɛ ti jiɛ la nä na kä lɛ lɛ ŋu. Mëë ciɛ cop ca jiɔ ya muɔr ya nä kä ya guur ca nä cɛ wä ɣɔ̱ɔ̱n cɛ ku cop mi duel maar. Mi luni ɣöö nɛy tin kɔn tin ci li̱w. Gaat ti kɔn ci li̱w. Ta̱a̱ kɛ nɛy ti ŋuan rɛydiɛn. Tin gaŋ kɛ mun inan. Lakin dhɔr anan ca yɛ cueth kɛ ɣöö ca wuni kɛ joc. An ka̱n kɛn i̱ joc. Ŋän ka̱n kɛn i̱ joc. Bä yɛ la lär yɛn ciɛ mar kɔ diaal ɛ wä liɛŋ ni jɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ nɛmɛ. Gua̱a̱th inan ba loc thi̱n mi nan nɛn yɛn ɛ gua̱a̱mɔ. Wec gua̱a̱r. Wec gua̱a̱r bia gɔɔydɛ bia ŋa̱c. Ba kɛ yi̱n ka̱m min go̱r kɛ kɛn ciɛ kɛ min jäl kɛ kɛ war pa̱a̱ gua̱a̱th diaal kɔn jäl kɛ thi̱n ɛ täämɛ. Jɛl ɛ yɛn gur jäŋ anɛ la ti̱el ɛn rɔɔdɛ nɛ. Kɛ ɣöö jɛn mi ca kɛ cu ŋa̱a̱ gua̱a̱th ni kiɛn min kɔn ɛ käŋ kɛ cop ɛ gua̱a̱th nan. Tɛkɛ ti ci kɔn kɛ dee jiɛ. Palɛ kua tɛkɛ ti ci kɔn kɛ dee jiɛ. A lar ɛ yiëër mi mac kɛ jɛ ba lɛt a lac cär yiëër mi mac kɛ jɛ. Mi cia yiath ni rɛy ti kɔn ci tuar la te wuth di̱t kɔn. Cɛ mi la lɛl kɛ kɛ cäŋ ca kɛ liac la liac kɛ la puth kɛ puth. La go̱r kɛ do̱o̱th ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba kɛ nä ko̱m wi̱c ɛ wä liac kä wi̱c ɛ wä cam ɛ gua̱a̱th biɛ cam thi̱n ɛ bi cuɛy kɛ bikɛ dɔɔk kä kɛn bi batdiɛn bɛ rɔ luɔt. Mi runi ɣöö pa̱ny do̱o̱th ni diaal tin kɔn tin go̱r kɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Thilɛ duɔth kɛl mi görkɛ duɔth tëë ci tëë kɔn tëë tha̱a̱ŋkiɛn ci dopkiɛn cikɛ guɔ̱r kɛ kɛn kɛ duɔth 2013. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba la̱r yɛn ɔ. Ɛ duɔth diaal ɛ kä wëë däl wuɔɔn mi ɣöö wä däär yiëër ba buɔyɛ mi di̱i̱t ba ka̱m raar. Ɣän bi lo̱ckun tɛɛth. Believe you me, bi raan ɛ la̱r ŋäcäŋ kɛɛl ɣöö Mary Nyandɔw rɛy la dee gula thuɔ̱k. Cuarɛ diɛɛr kɛ ti diaal kɔn lat kɛ thil ram mi a kɔ. Gaatkun diaal tin kɔn di la general ka̱n kɛ kɔ. Ka mäni nɛ pa̱ny gaatkun tin kɔn ti. Okay, tɛkɛ message mɛ jɛ rɔɔdɛ nɔ. Tin diaal kɔn jal kä rɔɔdiɛn kɔn ti diaal ti dɔɔri. Tɛr kɔn ni ko̱ran kä rɔɔdan ci kɔn te kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Riek Machar kɛnɛ ciek ni Nyakuëë. Nɛy diaal tin kɔn tɛr kɛ ko̱r kɛn in täämɛ. Tɛr kɛ ni duŋ gan tëë ca bul dhɔr mi cɔal kɛ Pangak. Tɛr kɛ ni duŋ gan tëë kɔn tëë bol kɛ dhɔr mi cɔal kɛ tëë ca bul kä Nasir. Tɛr kɛ ni wee ca gaa lɔɔkä bɛ nyɔk kɛ bul. Ɛn raan ɔɔrɛ ni gaat kɛ ti näk kɛ baŋ ɛ kumɛ. Mi tëëkɛ mi jäk rɔɔdɛ te diaal ili̱ŋ in te kɛ ka̱a̱cni. Ci nɛy ti kɔn in te wanɛ mɔ cikɛ te thi̱n. An ci dee in bo̱rɛ dan nɛ ci tekɛ nɛy ti ci li̱w pan cikɛ te thi̱n. Kɛ ti kualɛ go̱ri ɣöö jɛn mi wakä wä la̱r rɛydan ɛ banɛ kulɛ tekɛ riet ti bi ben ni kɔn kä ba kɔn kulɛ da̱a̱k däär ŋän la la̱r ɛ jɛ yɛ thia̱a̱kɛ min tekɛ wur jäŋä. Wur jäŋä jɛn cɛ wi̱i̱n. Ɛ jɛn cɛ wi̱i̱n rɛy tekädɛ. Ɛ jɛn kuɛ dua̱a̱r kɔn diaal kuɛ kɛ lɛ brainwash. Dua̱a̱r kɔn diaal ti kɔn te kɛɛl kɛ jɛ. Cɛ wi̱c jɛn kulɛ kumɛ ca wee ŋäk ɛ jɛn kumɛ mi thuɔ̱ɔ̱nɛ mɛ thimɛ bi ɛ gɛr. But kumɛ nɔmɔ banɛ ɛ gɛr. Tëëkɛ riet mi la la̱rä yɛn i̱ ciaŋ. La jiök ɛ yɛ ɣöö nɛnɛ ji̱ raan gua̱a̱r nɛnɛ ti thi̱n mi ci wee tok duɔ̱ɔ̱r tuk kä duɔ̱ɔ̱r kɛnɛ thɔɔrɛ bɛ jɛ. An ci lɔcdä tɛɛth kɛ ɣöö jɛn kɛn ti diaal ɛ ti. Ca kä tuɔɔk mëëdan kɔn diaal ca kɔn thilɛ ram mi ka̱n raandɛ nä. Ca kɔn nä dɔɔr ti dɔɔr kä Jubɛ. Ɛ walɛ ɛ ɣöö bɛ thuɔ̱ɔ̱m duɔ̱ɔ̱r puɔ̱nydɛ bä ba kɔn lɛn inä. Ciɛ jɛn mi ca kɔn nä today. Ɛ thuɔ̱ɔ̱kdɛ lakin bɛ bɛy kɛ bɛy mi di̱t ciɛ kɛ min cɛ bɛy. Yes, cɛ bɛy. Duŋdɛ ɣöö jɛn pɛndɛ piny. Bia nɛn. Pɛnɛ pɛn jɛn bia nɛn. Kanɛ buɔ̱m luaac gua̱nan te yɛn thi̱n thilɛ nɛ kɔn ti ca kɔ. Kä thilɛ ko̱r an mi tɛɛr kɔn ɛn täämɛ gaŋ kɔn rɔ. Ku kɔn di peni rɔɔdan gua̱n diaal kɔn te kɔn thi̱n. Division 20 biba. Division 20 biba mi ti gua̱n mi ti thi̱n larɛ biba bum ni tit biba bumɛ. Ciɛ jɛn. So ruac mɛ jɛn bek kä ŋä raar ɛ ɣöö cuarɛ diɛɛr kä mi jɛ rɔɔdɛ. Yiër mi thilɛ do̱o̱th ca jam mac kɛ la ba̱ny kɛ jɛ dhɔɔl in tiɛn in go̱r kɛ ni mac. Kä ca ruac in di̱t käm raar mi thilɛ ɣɔw rieel kɛnɛ ti cɔal kɛ cal. Ca jɛ käm kɛ raar la käm kɛ ruac in di̱t raar kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ wä ka̱p kɛ cal. Kä bɛ ka̱p kɛ rɛc in di̱t. So puɔ̱nydɛ rɛy in di̱t rɛc in di̱t diaal kä wee dee luɔl kä wee mi wee buɔyɛ dan mi wee wee yiër buɔyɛ bɛ ka̱p. Hey, yɛn a jɛn kualɛ go̱r kä jɛ nɛn yɛn a tämɛ la wee jɛn go̱r jɛ banɛ biɛ. Because go̱r kä jɛ ŋɔ̱ŋ a kɛ bä niɛn kɛn rɛy tekädiɛn ti ri lat kɔn ti wan mɛ kɛn kɔn la wa lat wi̱ni mi. Ci pua̱nykiɛn puɔth gua̱a̱n tekɛ thi̱n. Ci pua̱nykiɛn cikɛ puɔth gua̱a̱n tekɛ thi̱n. Mi nɛn yɛn a rɛy lɔkä mi nan mɛ ca waŋ kä juac ti kɔn pua̱ny juac ti kɔn. Ba kɛ pey. Pua̱ny juac ni ti kɔn a la juac ti ca waŋ. Kɛn ba kɛ pey. Ciɛ muɔɔr kun lɔw ca rɔ̱diɛn rialikä. Ciɛ muɔɔr kun lɔw ca rɔ̱diɛn rialikä. An ciɛ lia. Nɛy diaal kɔn ci kac kä social media tin dual kɛ to̱k kɛ kɛn. Ti ruac kä ɣöö nɛnɛ ci Lɔw dual, ci Lɔw dual, ca Lɔw joc. Luaar ni mi ca joc ko̱r ɛ jɛn. Kɛ ɣöö thil ram mi ca dee joc ko̱r bɛ jɛ. Dee i̱ joc. Lakin mi kä luaar ma yɔt. Gaat di nööc gɛɛ kä ti kɔn mi cikɛ biɛt kɛ duɔ̱ɔ̱rɛ, cikɛ biɛt kɛ duɔ̱ɔ̱rɛ ca ruac päl ɛ kɛn. La tɛk result ti jiɛ. Lar ni yɛ thuɔ̱ɔ̱. La tɛk result ti jiɛ. Mi cia kä nɛn cikɛ biɛt, cikɛ biɛt. La tɛk result ti jiɛ. An ca yɛ bi let down. So gua̱th diaal kɔn ca cop ɛ kɛn. Tɛkɛ gua̱a̱m aŋot. Käth kɛl kä ruaadɛ. Käth kɛl. Käth kɛl kä ruaadɛ. Division 20 viva. Käth kɛl kä ruaadɛ. A jɛn ŋot kɛ mi liɛp kɛ gaat Bor ca. Käth kɛl kä ruaadɛ. Wuni bi nyaŋ tharɛ ruɔt thi̱n. Nyaŋ puɔ̱ny nyaŋ ɛ nyaŋ jɛn bɛ tharɛ ruɔt thi̱n. Nyaŋ yiër jɛn bɛ tharɛ bɛ ruɔt thi̱n. A lar yɛn i̱ gɔaa. Mi wee tharɛ wä ruɔt thi̱n. Bi ram ɛ liɛy ni ɣɛ liɛydɛ. So ti̱ti̱ kɛn kɔn go̱rɛ bä lar kɔn ɛn ɣöö jɛn cuarɛ diɛɛr kɛ mi lɛ rɔ gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛ juayɛ kä waŋkɛ. Rɛy lɔɔkä ka̱n ɛ täth kɛ amarɛ ni. Ruac in dɔ̱ŋdiɛn bä nyɔk kɛ käm yɛ kä bia naŋ kɛ rɔ̱dun kɛɛl ɛ duŋ kä ɣöö ma buuthnikiɛn diaal tɛ kɔn tɛ ca käm ni ko̱r wäät. Nɛy diaal tɛ kɔn tɛ ca käp dhɔr mi cɔal kɛ Pajut. Amäni nɛy tɛ kɔn ɛ ba bä käp cäŋ ɛ kɛ ko̱r in jɔa. Kɛn diaal nɛy tɔ̱tɔ̱ mëëdan ca kä naŋ ca kä wä la̱th kä thi̱ji̱n dhɔr mi cɔal kɛ Walgak. Ka̱n kä nööŋ nɛ kɔn ca kä muɔ̱cni kɛ män ti thath kɛ kɛ kä. Ca kä muɔ̱cni kɛ köl tɔ̱ i̱ ti gɔw ala gaat Jinub Sudan. But kɛ mi puakä ni ciaŋ döm jämä kä pi̱w. Ka̱n bieyni kɛn la bi kumɛ South Sudan ka̱n kä woc pa̱nynikiɛn. La bä gaat ti kɔn yɛn kɛ kɛn kä muɔc kɛ kɛ te kɛ kɛn kɛ kua̱r kɛ ɛ kumɛ Jinub Sudan. Ca kä päl ɛ kɛn. Pan mëë cikɛ wä kä Walgak ca nɛy tɔ̱tɔ̱ ca kɛ nääk kɛn. Kumɛ South Sudan cɛ ma buuthnikɛ tëë kɔn tëë tɛ̈r kɛ ko̱r ɛ kɛn. Jɛn cɛ kɛ nä. Ja gɔ̱a̱r kɛ nä kɛn kɛ i̱ gal ilɛ rɛ ɣa̱c ɣöö thilɛ ɣa̱c ɣöö mi cikɛ nä ɣa̱c ɣöö mi go̱o̱rɛ nä diɛn rɛ kɛ nä since day one. Cɛ kɛ nä ni rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Walgak. Kɛ ɣöö mëë ca ŋa̱c ɛ kɛn gaat ɛ ɣöö ja benä. Nɛy diaal cikɛ jiɛɛn. Kä ca ma buthni ca kä ba̱ny piny. Kɛ ɣöö ci ram ɛ cu leny ni yiëëckɛ. Kɛ ɣöö jɛn mi cɛ naath cɛ kɛ jiɛ cäŋ thilɛ ji̱ mac näk ɛ ji̱. Näk ɛ gat kä näk ɛ ciek. Näk ɛ yaŋ kä näk ɛ dɛl ɛ ca lat ɛ kɛn. Waŋ ɛ cieŋ. Cikɛ ben ɛ pirpir ca lot ni thiec jɛn ɛ kɛn ca nɛy diaal. Thousand of people te ca käp ti la ji̱ South Sudan. Ɛ ɣa̱c ɣöö mi ŋäc jɛ ɣöö ɛ kumɛ wec ca kɛ nääk kɛn. Kualɛ bä raar kɛ kui̱ kä ɣöö yɛn nɛy diaal tin kɔn tin gui̱. Yɛn ɛ bia mistake la̱nä ɛ dee raan ɛ lar. Ciɛ dee raan ɛ wä gɔ̱r ɛn ɣöö jɛn i̱ yiɛth ca kɛ näk ɛ ŋa̱t ɛ kä ko̱ lar kɛn ɛ näk ɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö thilɛ ɣa̱c ɣöö mi ca jɛ wi̱i̱. Ji̱ ɣa̱c ɣöö bä kɛn pa̱nykiɛn kɛn ji̱ mäcni kɛ mɛ la̱r ɛ yɛ mɛ cikɛ jiɛɛn. Te ni män rɛy wec kɛnɛ ji̱ nɛy ti kɔn la̱t kɛ ti ja̱ri ɛ kɛn. Pla nɛy tin kɔn tin guɛc kɛ kɛ kɛn ɛ la wee kɛn nɛy ti kɔn guɛc kɛ kɛn bä kɛ män. Wuni köör ca rɔ la gua̱a̱rdiɛn ɛ ŋäc kɛn ɔ. So kɛn pa̱nykiɛn mëë cikɛ ben ci män rɛy cu bar. Jɛn ca na ca kɛ bɛ ji̱ piny ɛ wee ca kɛ nä. Nä kɛ kɛn. Ca kɛ nääk kɛn. Ci kumɛ South Sudan cɛ nɛɛkɛ tëë kɔn dee yɛ jäkä rɛy wec kä South Sudan kä ca bä käp ɛ South Sudanese ŋa̱c kɛ gɔɔy wec ɛ kɛn. Mëë ca kɛ käp ɛ tekɛ. Kɛn pa̱nykiɛn ka̱n kä nä. Kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö kɛ gaat South Sudan kä min tɛ̈r kɛ ciɛ duun rɛn diaal ɛ duun ram kɛn mi go̱r jɛ bɛ wec bɛ thuk. So ca kä käp kä ca kä tɔ̱w. Ca kä yiɛn a ɣöö jɛn mi ci ko̱r cɛ thuɔ̱k cäŋ kɛl dee kä ka̱m kum. Ko̱r ti diaal a ti bikɛ thuɔ̱k. But ca kä ca ŋu bɛ lɛl a kɛn walɛ kɛ ɣöö kumɛ mi lätni nyin kä ti lätni jɛn kä ruaadɛ ram mi lätni interest dɛ. Kɛn i̱ ti diaal a kɔn la̱t kɛn interest jɛn kɔ jɛn ba bikɛ ket wi̱i̱ naath. Ba wä la̱r Salva Kiir Mayardit mi ci tetdɛ tekɛ riɛm. Kä ba riet ken te ca ka̱m kɛ ɛnɛ ken ɣöö wiaa la̱t ɛ kɛ ba kɛ fulfill ba video ni ken nyuɔ̱th naath ci nɛy naath nä. Ca wä la̱t ni ɣöö di kɛn ca gaat South Sudan tëë kɔn tëë ca jäkä dɔɔrä kɛn. Ca kɛ bɛ nyä. Ca kɛ nyä kɛn. So jɛn ɛnɛn ɛ lar ɛ kɔn ɛn ɛmɔ. Ɛn ɣöö yɛn nɛy diaal ɛ kɔn in cɔal kɛ family Division 20 kä social media. Bia ŋa̱c ɛ ɣöö ko̱r ɛnɛn ɛ tɛɛr kɔn ɛ ciɛ ko̱r mi thia̱a̱c ca kuäärun attack. Ca number ɛ ca naŋ ɛ kɛn cueer ɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy rɛ kɔn i̱ cɔal kɛ guɔ̱m muɔ̱r Salva Kiir Mayardit. Ca kä naŋ ɛ kɛn. Ca number ɛmɛ la WhatsApp dee ca naŋ ɛ kɛn. Ɛn tämɛ kuc jɔwä mɛ kuɛl ɛ wä kä nɛy diaal, nɛy diaal ram mi gueth lɔcdɛ gua̱a̱th tɛth thi̱n ɔ. Cäŋ a bi bia ŋä tem lany kɛ ciötkun. Ji̱ ram mi gueth gua̱a̱th tɛth thi̱n ɔ kɛ lany kɛ ciötdä ɛn tämɛ yɛ ku pay riɛk. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ communication ni kɛɛliw tɛk kä WhatsApp ca ŋa wä attack kuäär Division 20. Ala General Mary Nyandɔw ciɛ riɛk mi thia̱k wun na duunda kɔn ni kɛ bi nɛy la̱th ni thi̱n. Ciɛ ca ka̱n ŋä ni joc ɛ kɛn. Ka̱n ŋä ni joc ɛ kɛn. Ka̱n ŋä ni joc ɛ kɛn kä ca ŋä mɛ joc ɛ kɛn ci jɔk dee bä riet kɛ kɛ kɛn ma jɔl riet ŋä mɔ. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ lar ɛ kɔn kɛ kɛn update ɛ ka̱m ɛ kɔn ti̱ti̱ ɛ ɣöö yɛn bia ŋa̱c ɛ ɣöö mi te rɛy dhuaar kä Unity State ɛ tämɛ ɛ serious. Wur mi cɔal kɛ Riek Biem Tɔk ca yiëë kɛ ŋu kɛ päth da̱a̱r rɛw a kɔn ruac nan ca lat ɛ ji̱ ɛ jɛ guɔ̱m muɔ̱ɔ̱t ca jiöm ɛ ŋuɔ̱t ɛ la wä thil mi yini tuɔɔk ɔ thil ni ya rɔ mɔc ɛ bi̱i̱n do̱lä kä ka̱n ni lar ɛ kɛn nɛnɛ i̱ SPLA ɔ ca tɛk in jɛ mi dee lar, sorry. Thok ni nɛmɛ mi jiɛ ca lat Kuoth ma la wä la kumɛ dak ɛ kumɛ thuɔ̱k. Ciɛ kumɛ cieni kä ciɛ kumɛ kuethä kä ciɛ kumɛ ji̱ wal. Ɛ kumɛ mi gɔaa go̱n ɛn bi nɛ ji̱ nup bi nɛ yɛ lɛl ɛ lɛp dee nɛmɛ cɛ mɛ ri moc kɛ mi jiɛ Kuoth Nhial. Cä mi jiääk dee lar. Ala ɣöö jɛn mëë ka̱n ni lar nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ dhɔaaran kä Unity State cɛ lɔcdiɛn wä cam. Cɛ lɔcdiɛn cɛ wä cam. Ca Riek Biem Tɔk wa cɛ tekɛ 2 month without salary. 2 month without salary. So jɛ ruac nan te thin ɔ ŋän ciɛ ŋän kiela nyam mi gɔaa ji̱ la kiela ma ko̱o̱r na näkɛ yɛn kɛ 2013 up to now. I'm not a killer. A ji̱ la kiela ma. Gaŋɛ ni rɔɔdä. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn bä la̱r yɛ ɛ Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ kä yɛn diaal gaŋɛ. Kɛ kɛn information kɔn tɔ̱tɔ̱ ɛn ɣöö cieŋ nan ba loc. A ciɛ mari duɔth wä luaak a duɔth wä rɛy, duɔth kä wä rɛy. Duɔth kä wä rɛy. Gaat kɔn diaal kɔn i̱ ca nä. Gaat in tiɛn kɔn i̱ ca nä. Cɛ gɔaa puc ɛn ɣöö jɛ ruac yɛ dan ɛ ca lat ɛ wur mi cɔal kɛ wur lony. Mëë ca lar jɛ Salva Kiir wä läni ɛ cɛ gɔaa wä ca fulfill ca lat ɛ kɛn kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ nɛn. Dho̱r diaal kɔn i̱ ca waŋ ɛ kɛn cɛ jɔɔc ɣöö kumɛ ciɛ kumɛ. An cia win. Division 20 viva. Cia win. Division 20 viva. Cia win. Lakin mi kua wä loc. Ca cɔɔr bel mɔc kɛ tam. Thank you so much kɛ kɛn kɔn nɔŋ raar ti ciek kɛ kɛn ti ti ŋuɔ̱t kɛ mɛ buɔ̱mɛ tet. Gua̱thni diaal kɔn tɔ kɔn thi̱n thilɛ lia̱a̱ mi leny lia̱a̱ 2013. Thilɛ lia̱a̱ mi leny lia̱a̱ 2013. Lia̱a̱ 2013 ɛ cua kɛ riɛk raan mäni gaat jiayni kɔn. Lia̱a̱ 2013 ɛ cu ciek mi di̱i̱t. Cuɛ to̱o̱c kɛ gatdɛ. Lia̱a̱ 2013 mɛ cu Salva Kiir Mayardit. Cuɛ raan cuɛ näk kä cuɛ raan mi̱el kɛ raan. Thilɛ mɛ päär kɛ jɛ. Ti diaal i̱ ri tɔ̱tuɔɔk. Palɛ bo̱r cɛ la̱tdɛ. Ɛ kä wee ŋän mɛ bä kulɛ nööm ni jɛ wur mi cɔal kɛ Makal Kuɔn, Uncle Makal kɛ ɣöö la liŋ ŋä. Tɛkɛ message mɛ cɛ receive kɛ jɛn WhatsApp ɛn ɛmɛ ŋa̱c jɛ wä way ɣä kɛ duundun. Tɛ message mɛ receive, message ɛ jɛ kɛn ɛ ku ca receive ɔ ca liŋ. Min bä kulɛ la̱r ji̱ ɣöö ji̱n cu pek rɛy lɔɔkä röthni kä Köpɛ. Ku ɣɔɔ ku te diaal ɛ kɔn te kä Köpɛ. Mäni bɛl ku mäni luaadu mɛ te kä Köpɛ. Mäni gaat ku te kä Köpɛ. Wä go̱o̱rä kɛ gua̱a̱ wä ŋuɔ̱n kɛ kui̱ yiëër. Wä kɛn cakɛ kä pen wä bikɛ gɛɛr kɛ riey. Wä wockɛ. Bi nɛy ti kɔn te kä Köpɛ bikɛ wä ŋuɔ̱t cu pek rɛy lɔɔkä röthni nhiam. Makal Kuɔn. Yɛn ɛ Johnson Wulony. Rathɛ nhiam. An yɛn ji̱ duɔ̱ɔ̱p diaal kɔn te rɛy duɔ̱ɔ̱p mi ti kä Kac Kui̱ mi ti kä Di̱i̱röör. Ɛ wä ni rɛy dhuaaran ni kui̱ rɛ diɛt mi ni wi̱i̱ thɔ̱ɔ̱k gaŋ. Yɛn ji̱ duɔ̱ɔ̱p diaal kɔn te dup wɛy rɔ̱dun dup. Guɛnyɛ duɔ̱ɔ̱p. Ciɛ mi ca lat ɛ gaatkun guɛnyɛ jɛ. Ɛ yiër a ɣööŋ. Ala wä yiër thilɛ ciɛ nam in ci dier kɛ buur. Jɛn guɛnyɛ rɛydɛ. Guɛnyɛ rɛydɛ. Yɛn ca diaal guɛnyɛ rɛydɛ. Jɛn bä la̱r yɛn nɔmɔ yɛn ni diaal kɔn rɛy duɔ̱p guɛnyɛ duɔ̱p. Ɛ kä wä röm kɛ juaay. Ɛ kä wä röm kɛ jiɛn. Ɛ kä tëëdi. Ɛ Kuoth ma la te kɛɛl kɛ yɛ. Thilɛ pi̱th mɛ bä fresh. Gaat ti kɔn i̱ ca nä luɔyɛ kɛ jɔw. Cɛ tuɔɔŋ wä ko̱r South Sudan bɛ luɔy thi̱n. Kuanɛ rɔ̱dan nä. Thilɛ pi̱th mɛ fresh. Thilɛ pi̱th mi latdä. Cɔalɛ kä kɛn tin diaal kɔn ala ɣöö gaat ti kɔn i̱ cia nä. Mäni gaat tiɛn ni kɔn luɔyɛ kä raar banɛ kulɛ luɔy malä. Ci ruɔ̱n a bia baŋ ni ciaŋ ba nä ni nɛy kä ba wee latdɛ pi̱th thilɛ ɣöö pi̱th mal thilɛ jɛ. So jɛn a jɛ ruac na lar yɛn ɛmɔ. A jɛ ruac lar yɛn ɛmɔ. Yɛn i̱ diaal kɔn liŋ yɛn a. Ruac in ti kɔn lat kɛn i̱ ti kɔn ruac kä social media. Yɛn lɔw. Kuɔmɛ waŋdun kä guɔlɛ wädun piny. Ciɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ lo̱c riet nɛnɛ tin kɔn kuec kɛ car. Nɛy ti kɔn in dual kɛ tok kɛ kɛn mi tuɔɔk rɛy lɔkä te mɛ car rɛy lɔkä car la nyier lɔkä. Ti nyɛr kɛ lɔk kɛn ciɛ gua̱a̱k kɛ kui̱ ri dee diɛn. Nɛy ti kɔn cikɛ li̱w cuŋä. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mi tɛth lɔcdɛ kɛ min tuɔɔk rɛy nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Lɔw ka̱n kä joc. Lɔw ka̱n kä joc. Ɣöö raan la joc kä ji̱ rɛy ko̱r, ko̱r ka̱n ɛ tɛɛr. Thank you so much. Kuoth malä tɛ kɛɛl kɛ yɛ. Ɛ yɛn diaal puɔthɛ bä rɔɔdɛ ku ga̱a̱r raar kä kɛn kɔn lat kärɔ̱diɛn tɔ̱tɔ̱ bä luny kä yɛ tɛ tia̱ guɔ̱rä nä. Ŋɛn ɛ kɔr guɛɛri. Tɛ tia̱ guɔ̱rä nä. Bye for now.